аймаандағы Хызыл Харасуғ аалдағылар Хыспира Егоровна Карамчакованы пу тайахтарнаң чӧрчеткенін кӧрерге кӧнік тее парған поларлар. Хыспира Егоровна зе сағынған сағызын хайди даа толдырар. Хазин пиктирге сағынча, ол аны толдыразынаң идер. Нимені сала сула идерге ол хынминча, іди улуғларына кӧктеен. Иң улуғларыбыс пістің хызыл полған. Ноға хызыл атап салғаннар, аның тигейі хызыл полтыр. Аннаңар тигейі хызылдаңар аның ады хызыл пол партыр. Аның сомы чоғыл, мында сомына кӧр полза, мында пістің пар кем, мында улуғ абам каапчыл полған, каапчылдың ниме, мында сомнары. Мына каапчыл, аның каапчылдың оолғы Кӧрей, мына Кӧрей оолғы. А Кӧрейнің оолғы мына Чулбус. Тадар аттарынаң чоохтапчам. А пу улуғ кізі, ниме, хызылдың хызының сыххан, ниме, тиң арахтар, я. Хызылдың сыххан, ниме, Сагалаков Иван Гордеевич полған ол аның. Пу аның андар, пу іҷемнің сомы тее сыхханнар. А пында пістің, ниме, сӧбіребіс. Хада, ниме дее, пабам, мына іҷем. Анаң піс, ниме, хыс туңмам. Пу позым хыс туңмам, аның оолғыбыс, ниме, харындазыбыс. Хыспира Егоровнаның іҷе-пабазы ікізі тоғысха кӱс кізілер полған. Андағ сӧбіреде палалар андағох ӧскеннер. Пабам, ниме, киренҷі тракторист полып тоғынған, іҷем, ниме, олаңай тоғыстар, пестер сал чӧрҷең, кізілерге ибде кӧгенектер, тоннар тікілеҷең, пӧріктер. Пу аалдағы чонға прай пӧрік, тоннар, нимелер, фуфайкалар прай тікілеҷең. Ус кізі полған. Мында минің тасхары тоным турча, мында 82 чылда тіккен тоным, тадар тоны. Идӧк тігілген, идӧк тастын наачылаттыр салғам. Іҷем, и тӱлгӱ пӧрігі тіккен идӧк ол 82 чылда. Ол пӧріктер ам даа, ниме, ӱлӱкӱннер полза, кислеп салчам аны. Я, уғаа ус кізі полған. Пестер салғлап чӧрҷең, пу аалда, ниме, нонып чағынғы аалларда прай пестер салып чӧрҷең. Пу орыс пезі че. Кем? Іҷем. Пес сал чӧрҷең, я, пір кӱнге пу орыс пезі че, русский пес тіҷең дее. Аны иди сал салҷаң пір кӱнге. Пабазы андағ ағас узы полған, соорлар, хаңаалар итчең, тырбостар иткілеҷең ол. Ағастың прай ниме итіп, столлар, пу тоғылах стол иткен, аның тоғызы. Я, андағ ус кізі полған. Хыспира Егоровнаның пабазы Егор Алексеевич Тюкпиеков Илбек Адалығ чааның араласчызы, хатығ чааны ирткен кізі полған. Пында сомын кӧрчезер, Тюкпиеков Егор Алексеевич. Ол чаадаң айланған, медальларын дубликат иттіріп, ниме, ал полғам. Ыс пиргеннер. Заказ полып, аны ӱр дее полбин ыс пиргеннер. Пу 75 чыл ниме алдында. Военный билеті мында, аны нинҷе-нинҷе полк піди алыстырып чӧртір ол. А ӧӧнінде ол Латвияны арачылаптыр. Анда ӧӧн чаада анда полған тіпче. Ӧӧн хатығ чааларда чарым чыл артынаң хатығ чааларда полған тіп чоохтаан. Чааҷылар піди парчатса, ниме, ол немецтердің че, ыырҷыларның, атыпсалар, ол ӧдіктерін суурып алып кизіп алҷаң полғаннар тіпче. Мин андағ ниме пірдее итпеем теен. Ол аның чооғы. Ну, найлы сын кізі полған ол. Чой кізіні пу харахтаң кӧрбес, андағ кізі полған. Ну, сірер оларға кӧктеен. Я, мин андағ кізім. Но иди кӧктеп парча кізі. Вот андағ кӧні чоохта кізі, аның кізі хыстызы полча кізі. Сынап андағ ол. Сын кізі, кізі хынминча. Ол чуртаста андағ ол сынап. Сағам 70 чазына чит парған, чуртастың сын чахсызын чахсы пілчеткен кізінең талас полбас. Хыспира Егоровна аймах пасха орыннарда, ӧмелерде тоғынарға киліскен. Че тӧк ол хузуҷах чіли тӧреен-ӧскен аалынаң учухпасхан. Ӧӧрелері хоостыра Ағбанзар ӱгренерге парыбысча. Піс тоғыс класста ӱгренерге парғабыс. Ана тоғыс классха ӱгренерге парғанда, пістің Тиспирекова Дина тіп хыс полған. Ана тоғыс класс тоосханда тіпче, че паралар тіпче педучилищезе кірерге. Ана иди парғабыс. Ана позы кір полбаан, піс кіріп алғабыс. Катерина Семёновна Тахтобина. Мында хонҷуғох чуртапчабыс. Я, килін кіріп алып, иди ӱгренгебіс. А ӱгретчі поларға пірдее сағыс чох полған минің. Ноға-да идӧк пу улуғларым, пабам, аҷаларым, ниме, шофёрлар полғаннар. Идӧк шофёрға ӱгренерге сағыс тутхан полғам. Вот піди, анаң чуртас піди айлан парыбысхан. Педучилищеде ӱгренерге парғанда, Агния Фёдоровна кір килді, анаң танысхлапча, фамилиялар адапча. Тюкпекова Хыспира тіпче. Ну, анаң тур килгем. О, тіпче. Вот, пу ат, пу ат. А то тіпче, нимелер, аттар тіпче, Нина даа, Светалар тіпче, пу от, ат. Иди морсын парған минің адыма тіп. Наа таныс, иди танысхабыс. Піліс хандыра пирген. Кем? Педучилищеде. Кемнер анда полған? Анда Агния Фёдоровна хакас тілінең матап пирген. Наталья Петровна русский языктаң полған. Пістің Фамилияларын кем, Трояковы, Агния Фёдоровна, ол букварьлар пасчаң за хакас тілінең, ол матап. Пісті матап ниме иткен, ӱгреткен. И чуртасха хайди нимедегі кірерге, ол прай, ол ниме пісті кӧзідіп одырған, чоохтап одырҷаң. Ӱгреткен чуртасар. Ну, а тадар кізінең пасха кем ӱгредер пісті анда? А ниме сағыста халған? Агния Фёдоровна ниме? Агния Фёдоровна матап, ол пісті хайди тонанарға прай ӱгреткен ол. Матап, чахсы сағыс халған аның, аннаңар чахсы кізі полған ол. И тӧк име сын кізі тіп санапчам мин аны. Ол нимені пірдее піди кізіні тиктең хырыспас. Сын, чахсы кізі полған. Ӱгредіг соонаң чиит хыс алты ла чыл пасталығ класстарның ӱгретчізі полча. Паза чуртаста ағаа аймах пасха тоғыстарда істенерге килісче. Че идӧк ӧӧнінде ӱгредіг киреенде. Ну, анаң педучилищеге кіріп, анаң Сафроннар аалынзар ыстырғам тоғынарға. Сафроннар аалында нимде, 76 чылдаң 82 чылға читіре анда тоғынғам. Анаң нимеде, хайди-да кӧзерге киліс парған андартын. Кӧзерге киліс парғанда, анаң пу новостройкада же Пильтырский, анда ниме чуртаабыс. Анда школада тоғыс чох полған. Анаң, ну, стаж чіт парча тіп чатханда, анаң нимезер, леспромхозха кірібіскем тоғысха. Анда ниме, материаллар санағлап, иди тоғын чӧргем. Анаң кем, анда алдын пісче тоосхан кем садикке кіріп алды. Садикке кірзең, тіпче. Анаң парғам кірерге, суранарға. Анда Тюляевский садик полған, «Сибирячок» тігі грамотазы мында пар аның, пиргеннер. Анда, андар парғам, анаң тіпче ниме. Ну, заявление пас салғам, ӧр дее полбин хығырыбысханнар. Анда 4 чыл тоғынғам. Кічіҷегес палалардаң, мында сомнары пар мында. Пу палаҷахтар, кічіҷегес палаҷахтар, мында олғаннар. Ясли группазында паза улуғлар группазында тоғынғам. Олған садында хынығ полар? Я, пу кічіг палаҷахтарның ол най хынығ, уғаа хынығ тоғынарға. Олар, ниме, пу улуғларның хыринда чойланып пілбинчелер, я, олардаң хынығ тоғынарға. А пу воспитательлер ноға даа хынмаҷаңнар, мин хынғам ол кічіҷек мындағ 1 час, 9 айлығ, 1 час чарымнығ палаларнаң тоғынғам анаң кӧбізін. 4 чыл тоғынып, анаң чирімзер 30 частығда сағыныбысхам. Пеер чирімзер сағыныбысхам. Вот килчем, ибзе парарым килбинче новостройказар. Вот анаң, ниме, пір кӱн сағыныбысхам. Пеер кӧс килібіскем, 89 чылда. Ол тусха Хыспира Егоровна Анатолий Карамчаковнаң хоных тӧстеп, ӱс паланы ӧскіргеннер. Пӱӱнгі кӱнде, чоохтирға кирек, ікі хызы, Людмиланаң Августина, іҷезінің чолын пазып, пірсі школада, пірсі олған садында ӱгредіг киреенең айғасчалар. Позымның палаларын піди ниме сарынаң, ну, чуртасха ӱгреткен сарынаң, ну, кибір хоостыра пісті іҷем хайда чарир, хайда чарабас. Прай іҷемнің чуртас сарынаң сығара, нимеде, кізі кибір хоостыра іҷем прай чарир ба, чарабас па, иди чоохтаҷаң. Палаларымны идӧк ӱгреткілеем мин. Чуртаста ам, тіпчелер, ниме, ну, кӧзідімге алза, пу кинек кізілерҷе тың кӧрерге чарабас. Аны иди чоохтаҷаң. Ниме, кинек кізі хатхырарға чарабас, кӱлерге чарабас. Вот андағ чуртастарың. Стол кистінде хайди одырарға, іҷем прай кӧзідіп одырҷаң. Кізілер алып, улуғлар килзе, алып килзе, ниме, улуғ кізінің чооғын истерге чарабас. Пісті тігі пасха тураза ығызыбысчаң. Улуғ кізі чооғын истіп одырбаңар. А кічіг пала андағ, истерге хулахтар андағ. Ну, піс іҷемнің хоостыра кибірлерге палаларым ӱгреткілеем. Чонда тіпчелер, ӱлӱзінең хыйа пар полбас. Іди Хыспира Егоровна тӧреен-ӧскен аалындағы школада тоғынарға ӱлӱс тӱскен. Хайди мин улуғ класстарда ӱгредіг кір парғам. Ниме, 90 чылда мында школа азылған. Анаң 90 чылда школа азылып, мин воспитатель полғам. Анаң хакас тілінің ӱгретчізі, ниме, саназыбысхан, тоғыстаң парыбысхан. А ӱгретчең кізі чох полған. А Маргарита Гавриловна тіпче, ӱгрет тіпче. А мин дее ӱгренмеем теем ол нимеге. Ниме, хакас тіл апарарға ӱгренмеем теем. Ну, ниме, кир салған, ӱгрет тіпче. Че, тоғын кӧрем теем, чыл январь айда полған. Анаң тоғын кӧрем теем. Анаң ниме, чыл тоозылғанҷа тоғын кӧрем теем, а кирек парбаза теем, тоғынмаспын теем. Анаң ниме, анаң литературалар хасхылан сыххам. Анаң прай ниме, книгалар алғлап, ол хакас нимеде литература хасхыланып, анаң курстарға чӧр турғам. Курстарға чӧріп, анаң иди, анаң ниме парыбысхам. Анаң кӧмес тоғынып ниме иткенде, чидіглерге чит сыххам. Іди ол туста школада ӱгретчілер читіспин чарыдылҷаң полар. Хакас тілін паза литератураны апарып ӱгретчі пӧзік чидіглерге читкен. 9 час, нимеде, пастағы чидіглер мында. Аның дипломы чоғыл, сур полбаам піди, анда 90 чылларда тың сканировать поларға ниме полча, аннаңар мында пасхам Сазанакова Елена пастағы орын ал килген. 1995 чылда. Хайдағ нимеде? Хакас тілінде. Олимпиада? Олимпиадада, ниме, региональный олимпиадада мында. Анаң парған, ниме, кем, хызым Карамчакова Августина парған. Ол мына, пу аның дипломы мына. Аның хакас тілінің ме диплом? Кемнің? Я. Августина. Я. Ну, ол ӱзінҷі орын алған. Ол 97 чылда, 97 чылда полған. Анаң 97-нің анаң андар 99 чылда алған пастағы орын Нербышева Алёна. Пу Нербышева Алёна пастағы, мин аны рефератпаң апарған полғам, докладпаң. Анда орын ал полбаан. Анаң алчурчатхан кізі Клавдия Сергеевна аны 11 класстарзар, ниме, литературазар, ниме, хакас литературазынзар кирібістір. И 11 класстарның аразында пастағы орын алып алған. А позы хайда? Позы тоғыс класстағы. Я, мына пастағы орынның килген, иштен оларның килерге тіп килген, пастағы орыннан аны піди иш килетібіскен. Анаң 2002 чылда кем, Тюкпекова Валентина ікінҷі орын алған. Мында пу «Поиск» журналда мында пазыл парған аның ады. 2003 чылда Куркучекова Люба чӧрген. Ол ӱзінҷі орын ал килген мына. Чох. Хости анаң прай пу, ниме, региональный, нименің, алғаннар, олимпиаданың алғаннар. Анаң Токмашова Нина ікінҷі орында килген. А пу Токмашова Нина, мин піди чӧргем. Мында піди районный олимпиадада ікінҷі орын алған. А ікінҷі орын алғанда, оларның ниме, оларға ниме итпин, мин киртінмин, хайди иди теен чіли. Хайди ниме паалааннар. А мин теем аны апарам теем позым. Позым ахчазына прай апарғам мин аны, и анда, а Ускандырладағы пастағы орыннаң парған. Анаң парғанда ниме, ікінҷі орыннаң, анаң ікінҷі орыннаң килгебіс. Анда олимпиадада, нимеде, ікінҷі орын алып алғабыс. Аның сылтаанда мында кем полған? Галина Леонидовна Кобзина полған. Мына пу медальым анда хыс салғам. Ниме, аны, ниме, ол тіпче, синің кӱстенҷігің ӱчӱн, тіпче, мин сағаа, тіпче, ниме, пу медаль, ниме, ит пирем теен. Анда. Хайдағ медаль? Почётный работник Российской Федерации. Анаң, ниме, ӱгретчілер ӱлӱкӱніне анаң улуғ кӱс-кӱзін мағаа мыны ниме ит пиргеннер. Пу хызыҷах тал чӧрген ӱчӱн. Ол тустаң сығара Хызыл Харасуғдағы школаның ӱгренҷілері пос тілін маңат пілчелер тіп саблан сыхханнар. Хыспира Егоровна, тізең, олимпиадаларға аймах синде ӱске дее ӱгренчеткен палаларны тимнеп алҷаң. Чидіглері ӱчӱн ӱгретчіні удаа аарластығ пічіктернең сыйыхтаҷаңнар. Пу Собяниннің хайдағ-да руководствозында мында Тюкпекова Инга, мында тоже, ниме, тӧр призёр пол килген. Анда ікінҷі орын алған. Пу Ағбандағыларның, пу, ниме, студенттернең хада паслапчалар, диктант, анаң нимелер, иди ікінҷі орын ал килген. А анаң андар Инга, анаң, нимеде, 2010 чылда мында, нимеде, пу республиканский нимезер парып, идӧк, ниме, призёр полған, идӧк ікінҷі орын ал килген. Инга, пу хызыҷах. Пу кӱскӱзін полған, а пу анаң хысхын нимеде парған. Мына Сагалакова Тамара. Сагалакова Тамара пістің, ниме, 2009 чылда чӧргілеген, рефератпаң чӧрген, анаң хакас тілінең чӧрген, рефератпаң чӧріп, ікінҷі орын алған, тюркский письменностьпаң піди, диктант пазарға чӧрген. Ол тюркский письменностьтең, нимеге, диктанттар идӧк студенттернең пасчаңза, прай кем хынча, анаң, ниме, анда ікінҷі орын ал килген. Тоғыс класстағы ӱгренҷі. Анаң, ниме, хакас тілінең парған, хакас тілінең победитель полып килген. Олох чыл. Олох, я, Тамара Сагалакова. Анаң кем, хакас тілінең, хакас литератураның, хакасский язык. И мында пазох олох чыл хакасский литератураның призёр полып килген, ікінҷі орын ал килген олох чыл. Олох Сагалакова Тамара. Анаң ӱзінҷі орын алған, нимеде, региональный нимеде, научно-практическая конференцияның мында орын алған. Ол чыл ол тӧрт орын алған. Аның ӱчӱн аны нимезер, ол ниме, мында Саянская заряда пісті хығыртханнар, пу кем, Крафт тоғынған мында. Позынзар хығырып, сыйлааннар пісті. Сыйыхтааннар, Саянская заря, мына, 21 ноябрь 2008 чылда ол ниме сыххан піди. Мына сомнары. Мында сыйлағлааннар. Чахайахтар, іҷе-пабаларына чахайахтар сыйлағлаан Крафт. Ахчанаң сыйлаан полғаннар даа. Ол тӧрт орын, нименең, ну, пасха даа полғаннарны сыйыхтааннар, а Тамара ол чыл ас парған. Аны ол Кремлевский ёлка чӧрген. 2009 чылда. 2011 чылда Индыгашева Елена ідӧк ікінҷі орында пол парған. Соонаң даа ӱгретчі чидіглерінең ӧріндірерҷік, че ағаа анда даа школадаң парыбызарға киліс парған. Ӱгренҷілерні че пос тіліне хынарға ӱгредерінде хайдағ арса чаас тоңдайлар пар? Предметке хынарға ниме, мин піди правилаларны айдың піди ниме итпеҷеңзім, кӱстеппеҷеңзім мин оларны. Минің ӧӧніне ол ниме таныхтапча, хайди полча, Ол, тим, мағаа кирек чоғыл, тим, сірер ӧӧніне піліп одырыңар, тим, хайди ол пӱткен, и хайди пӱдірерге кирек. Паза ниме кирек чоғыл, тим, мағаа. Мин правила иде ӱгреттірбеем палаларды. Ӧӧніне. А ӧӧні нимедір? Ӧӧнері ол хайди пӱтсе, хайди хозымнардаң пӱт парған. Хайди ниме, ол кӧбізі хозымнардаң. И хайди ол ниме, пу запятойларды, танығларды хайди турғызын, аны, ниме, піліп одырарға тоже, ниме, интонациязы, ол хайди хығырчазың, ол иди поларға кирек. Аның ӱні, пу танығлар турғысча, идӧк кізінің ӱні алысча зе. Хайди ағырин, хайди ӱр тохтағлар, иди. А литератураны хайди апарҷаңзар? А литератураны мин апарҷаңзым, улуғ, улуғ ниме, произведениелер полза, прай истіп одырчабыс, анаң ниме, истіп, анаң мин хығыртырҷаңмын, анаң оларға план пир салҷаңзым. Хадыл план. Пісте нимеде, педучилище ӱгренген хадыл план пастырҷаңнар. Хайди нимелердің, кізілердің хылыхтары хайди кӧрінче, прай аны тілирге кирек книгада, ол произведениеде. Анаң мин план пасчатса, анаң прай ол книганы, ол произведение, ол «Амахкай» ниме, повесть. Аны, анда прай, но ам пӱӱн ниме тирге, аны, ол произведение читіп одырза, чыл сай хатап хығырып одырҷаңзым мин аны. Позым, прай хығырҷаңзым. Анаң анда нимелер, танығлар итлеп салҷаң, хайда хылығы кӧрін парған ол паланың. Аны ол паланы иди поларға чарир ба, чарабас па? Хайди чахсы иткен пол, чахсы итпеен ме? Ол нименің оңдайынаң. Вот аны прай, аны прай ӱзӱріп одырҷаңзым, план хоостыра. Вот анаң иди ол палалар, ниме, позының хылығын всё равно кӧрче полар. Ол пала хайди полған, піди полған. Чахсы иткен, чахсы итпеен. Ол, аны прай ӱзӱрҷеңзібіс. Ол нименің, матырның, ниме, хылыхтарын прай ӱзӱргілеҷеңзібіс. Кибелістерді ӱгретчетсе, ол хайди ӱгренерге, аны ол нименің, ол кибелістің нимезін, содержаниезін маңат піліп аларға кирек. Ну, ниме таныхтапча анда. Ол полған на строка нимеде кӧзідіп одырча. Ол стихотворение, кибелістерді ӱзӱрбеенде, ол кибелісті ӱгрен полбассың. А ол кибелістің прай оңдайын, содержаниезін прай піліп алзаң, анаң ой ӱгреділче ол стихотворение, кибелістер. Паза ӱгретчі пос тоғызына хынарға кирек. Палаларға, паза пос апарчатхан предметке, анда даа хайди даа чидіглер полча тіп ӱлесче ӱгретчі. Прай позыңны пирінчезің. Хайдағ даа ӱгретчі. Ол прай позыны пар-чоғын пирінчезің. Мин иртен 8 часта сыхчам, паза 4 час, 3-4 часта ибзе айланчам. Иди тоғынғам мин. А иди тоғынмаза, ниме, парыс чоғыл. Результат чоғыл, парыс чоғыл. Иди тоғынарға кирек. Ну, амғы чииттерді пілбинчем, хайди тоғынчалар, но мин позымнаң ниме иткенде, иди прай ӱгретчілер иди тоғынғлап, пістің тустағылар. Соонаң ол Николай Фёдорович Катановтың адынаң национальный гимназияда хайди воспитатель полғанын сағысха кирче. Мында ол палаларнаң ідӧк пір тіл тапхан. Сӱгеш пазызар тынанарға хайди хынығ чӧргеннері ам даа сағыста халған. Хыспира Егоровна гимназияның чуртазында ӧткін араласчаң. Пістің чонның кибірліг ӱлӱкӱннерін апарҷаң. Удаа «Ынархас чоллары» фестивальда клазынаң хада аалҷыларны кибірлі удурлаҷаңнар. Гимназияда тоғынған выпуск полған пу, ниме, 11 класстарның, ниме, альбомы. Мында мағаа идіп ох пирчелер, мына хайди-хайди сур салғаннар. Пірдее сизінмин дее, пір ле пілінзем, піди сур салтырлар. Палалар мині иди сурыбысчаңнар. Позым даа пілінмин халҷаңзым. Ну, мында кем, Алагашева Надежда Фёдоровна классный руководитель полған мында алдында тур. Мында. Ана пу Руслан Николаевич, кемнің, Юрий Гавриловичтің соонда тоғынған, и мында мин. А пу ӱгреткен ӱгретчілері. И палалар, палалар мындалар. Ниме, и общий мында карточказы. Мында пу олғаннар. И мында ӱнетін суурнарға чӧргебіс. 11 класс тоосчатханда мында. 11 А класс полған. Хыйғаҷах палалар полған. Сағам Хыспира Егоровна тынағда, тӧреен-ӧскен аалында чуртапча, иб аразында хайынарға хынча. Чир-тамаанаң пасха чахайахтар кӧп ӧскірче. Чуртын ӧккеер сіліг нимелернең чазапча. Пала-пархалары сыбыра аалап кил парчалар. Хыспира Егоровна тізең халғанҷы туста спортнаң айғасча, хазиин пиктепче. Ибіркі сіліг арығ тайға, тӧреен чирі ағаа кӱс пирче.